Parski ariv enn laz, zot lasante pou deteryore. Manz boukou fri. Gard sa tanp di Sintespri la, zot kone kifer, pou fer le travay de Die. Nou pa gard nou zoli zis pou fer, aye, nou pe ale, enn garson pou get nou. Wi, bann garson kontan get zoli, zoli, bann tifi osi kontan. Me selman, premie zafer, zot lekor, se pou glorifie Die. Tou zafer ki nou fer, tou zafer ki nou ena, se pou glorifie nou Bondie. Amen. Seki zot pe trouve mintnan lor televizion, kouma bann-la indesan, zot pa respe zot lekor, zot pa pe, ki lediab pe fer, pe montre Bondie, get to bann tanp, get to bann tanp kouma pe detrir, pe montre tou kalite, zot ena pa pe nidite partou. Amen. Dimoun kapav dir to, "Ey, kan to tifi, lontan mwa, mo ti pe apel mwa Samaritin. Mo ti ena laz 16 an, partou lom kouver ar mwa. Pena nanye, laz 16 an, bann-la trouv mwa, partou kouver, partou. Mwa, mo abiy pli bien ki twa." E se vre, mo ti kontan kouver, depi lontan mo ti kontan laprezans de Die. E pou kone kan to dan laprezans de Die, to pa kontan expoz twa tou kalite kiksoz, dakor? Amen. To anvi rant sou lakouvertir de Die. Nou bizin kontign sa. Kifer mo pe dir zot, lanlevman li pre, mo repas sa mesaz la. Lanlevman li pre. Pena boukou pou legliz et anleve. Me eski zot pe viv dan ladrwatir de Die? Die, li fini prepar nou plas, li fini prepar enn plas laba kot so Papa. Kouma li ti promet so disip, li dir so disip, "Mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot dan lakaz mo Papa." Me mintnan, Zezi fini prepar li, me eski nou pre pou ale? Eski nou pe fer lemision de Die? Ena bann brebi ki ankor inn egare. Mintnan, legliz ant legliz, ena divizion. Nou pe bizin al rekonsilie nou avek legliz. Okontrer, la nou ti pe bizin al, zot tou legliz mars ansam, al pres Levanzil partou. Aleluya. Kifer? Ego, lediab ki rant dan legliz, mem li fer sa. Die, li enn Die pir, mo pe redir zot, lanlevman li pre, pena boukou pou nou ale. Mo pe redir sa, partou kot mo ale, mo pe dir sa. Eski kan zot paster pe dir zot enn zafer, zot pe obeir? Nou obeir nou paster. Parski Die met enn bann zafer dan zot leker, dan zot leker, kouma enn mama, enn papa. Kan zot paster, zot ser Joze osi pe dir zot enn zafer, ekoute. Se nou mama, nou papa sa, zot reprezant laport ki Die pe koze. Toultan mo dir sa. Pa vexe parski zot paster dir zot. Amen. Zot priye pou zot paster, parski atraver zot se laport spiritiel. E atraver sa laport la, tou benediksion ki avek zot, li vinn anver zot. Kontign zot legliz. Amen. Amen. Alor, nou kontigne Kronik, le chapitre 11, le verset 9. Li dir koumsa, "Ainsi, David devint de plus en plus puissant, car le Seigneur, le Dieu de l'univers, était avec lui." To pou vinn pwisan kan le Seigneur de l'univers est avec toi. Amen. Tou sinpleman, to bizin rekonet sa Bondie la. Laviktwar li pou twa. Laviktwar li pou twa. Partou kot to ale, to pou gagn laviktwar kouma David. Si zot lir sa Kronik la, kot David met so lame, li gagn laviktwar, parski Bondie ti avek li. Bondie avek zot. Eski zot kone laviktwar li pou zot, li pa pou personn? Dimoun pou vini pou koze, pou persekit zot, me Bondie pou donn zot laviktwar. Zot bizin mars dan linite. Si enn kikenn afebli, pe bizin lapriyer, priye pou sa dimoun la. Si zot, zot bizin lapriyer, al anver zot paster ou enn frer, enn ser pou zot priye. Et dan linite. Parski Bondie avek zot tou. Selman premie zafer, konekte zot avek Leternel, avek Zezi, avek le Saint-Esprit de Dieu. Amen. Amen. Alor, seki mo ti pe rod fer zot konpran dan sa sapit 11 la. Kan zot zenn, Bondie pou met enn bann rev dan zot leker. Li pa neseser sa bann zafer la pou vinn vit. Li kapav vini apre 10 an, 20 an, 30 an. Seki zot bizin fer, prepar zot pou sa travay ki Bondie ena pou zot la. Amen. Lanlevman li pre, nou pena boukou letan. La se letan devanzelize. Se letan pou tous bann dimoun zot leker. Parski kan legliz pou ale, lemond pou vinn plis anba lao, seki zot pe trouve tigit sa. Avek lapriyer, zot pe trouve ki pe pase dan lemond. Me kan legliz mem, nou, nou pe ale, imazinn zot ki pou ariv sa lemond la. Pandan 7 an, nou pou al viv ek Zezi lao. Me pandan 7 an, pou ena gran tribilasion isi, dan sa lemond la. Pou ena boukou dimoun ankor ki pou et sove, pou aksepte Zezi dan 7 an la, dan lemond la. Me pou ena boukou, parey kouma bann lepok John le Baptiste, bann antikris pou rantre, pou koup zot likou, pou touy zot, koumsa pou ena. Nou, nou bizin met nou sin pou nou pa travers atraver sa. Pa rat sa premie lanlevman la. Amen. Tre, tre pros, mwins ki 10 an, mem mwins ki 5 an, avan 2030. Mo pe pas lemesaz. Mo pa ti pe anvi dir li, me mo pou dir li. Prepar zot toulezour, demann pardon Bondie. Papa, mo pa le rat sa premie lanlevman la. Ekrir enn lalis kisannla zot le et sove. Priye pou sa bann dimoun la toulezour. Pa pran koler, si arive zot pran koler osi, demann pardon. Kontign priye pou bann dimoun. Lapersekision zot pou gagne, mo pa dir zot non. Me zot pou bizin viv dan lasintete, parski nou Papa li bon, li pou pardonn zot. Di moman zot mars dan ladrwatir de Die, lanlevman li pre. Lanlevman li pre, tre, tre pre. Zot kone, lamer fini vinn disan. Zot kone bann pes inn fini sorti, bann leve. Zot kone an Inn ki'nn arive resaman la, zot gete? Ena lapli leve inn tonbe. Zot gete? Lapli leve inn tonbe. Tousala, Revelasion 16, 17, 18, 19, fini akonpli. Ti ena kat demon ti atase pre de le flev Lefrat. Si zot lir Revelasion, zot pou trouve. Inn fini et libere. Ti ena enn dokimanter kot ti pe tann sa demon la. Li ti dir, Labib ti dir, zour sa flev la li sek, sa kat demon la pli move ki Satan, sa, Satan move, sannla pli move. Bondie bizin atas li pou li pa sorti. Me resaman, flev la fini sek, bann siantis pe tann bann son prizonie, zot pe kriye. Ena sa lor Google, larivier Efrat. E finalman, tou le kat demon fini large. Akoz sa, zot pe trouv tou seki pe pase dan lemond. Lamer, dan Revelasion 16, ti dir anz la inn vid so koup. Kan li vid so koup, lamer inn vinn rouz, inn vinn disan. Fini arive dan Lasinn, dan Kanada, dan Ostrali, tousala fini arive. Inn akonpli. Pa pe arive Moris, pe ariv li dan lot pei. Alor, Revelasion, nou fini ariv Revelasion 20 apepre la. Nou res zis de sapit. De sapit la, se zis Zezi, lanlevman de legliz. E li tre pre. Amen. Zot ti pe fer enn letid estimasion. Kan zot estim sa, kan Zezi pran pou ena lanlevman, se avan 2030. Avan 2030. Alor, nou pa konn dat ki li pou vini, nou pa konn ler, se zis Leternel ki konn sa, zot dakor ar mwa? Amen. Me selman pou dir zot, li tre pre, lanlevman li pre, se pa ler pou al badine ek laparol de Die. Se pa ler pou al kit legliz akoz enn garson, enn tifi, to'nn kontan li, li pa kontan Bondie. Se pa ler pou kit legliz akoz to anvi amiz enn tigit, apre to demann pardon, to pou retourne. Tre pre. Si zot rat sa premie lanlevman la, la, mo frer, mo ser, mo pa kone ki pou pase lor sa later la. Amen. Alor, pa rate. Pa rat zot lapriyer. Et sinser ek zot Bondie, leve aswar, zot priye, parl an lang apepre 30 minit minimem par zour. Minimem 30 minit. Parski si zot pe kapav fer li 24 er, 3 er tan, 4 er tan, 1 er tan, powerful. Met zot Bondie an premie, se sa mo mesaz. Laviktwar li pou nou, wi. Me nou ariv dan le dernie zer. Lanlevman li la, li a laport. Nou, kouma dir, nou lasam, nou pale, nou fini pre pou nou. Me nou, nou pa ankor pre. Eski zot pou kapav kontign pres Levanzil? Dimoun pa pou kontan twa, me to'nn plant enn seed. Amen.